słyszeliście, to jest Battle Cats! Ja jestem Chaos 2006 Chaos i witam się z wami. Gramy dalej. Cały czas to się wyświetla. I dostajemy rzeczy, jak ja to lubię. Dziękuję. Zrobię cienkie i za chwilę do was wrócę. Proszę Państwa, dostaliśmy na tych rzeczach, które podostawaliśmy, co widzieliście, dostaliśmy kapsulę kart, który był za darmo 0 XP zmarnowane, więc się cieszę. Samurai cat, back. Ja mam traktować nie z poziomka. To lepsze. To trzeba w końcu polepszać. Krowę na pewno, bo krowę często używam. Ona jest fajna. Bardzo. Ale dostaliśmy kapsułę. Losujemy. Boom, heal. Dobra. Liczyłem na XP. Ale heal może być, może. Quick, zobaczę tego nowego kata. Dalej. Kapsułalkot. Jest bardzo szybki, ale jeden raz walnie i ginie. Dobra. Tak niezbyt spoko, ale może być. Powiem, że może być. Wildcat Special. Tutaj mam tych. Macza. Rage. Wikinga mam. Oraz Super Rage. Super Rage, no mam tylko tego. Wiem, gdzie mam wszystkich. Do tego kapsułę możemy dać na razie. Możemy dać. Proszę Państwa. I w końcu zaczynamy walczyć. Gramy na Madagaskar. Zbliżam się do Manojka. Szykuj się, Manojek. Jestem przed Manojkiem. Ale widzę, że szybko atakują na początek. Hajs nam szybko leci nam hajs, bo ulepszyłem. Tego dam. Szybko daję maczo, żeby po zabezpieczyła atak, bo są niezłe. Oraz teraz tanka. To sobie nieźle będzie radzić już. A ja w tym czasie będę ulepszać tego. I za chwilę będę mieć za 1100 mojego ulubionego hipka w tej grze. A nam nie będzie potrzebne. Mi się wydaje, że to tam dojdziemy nawet bez tego. Ale ninja jest nawet szybki, więc atak ninja. Zobaczymy, co to jest ta
To za 400. Ninja lubisz wybuchu. Nie wiem. O! Wow, szybkie. Nie jeden atak. Ale ma mało ataków. A, że jeden atak go ktoś zaatakuje. Nie, i przegrana. Widzimy się po cięciu, gdy wrócę na tą planszę. Gramy dalej. I gramy dalej. Szybko. Teraz się stawiam na szybki atak, żeby ich wykończyć je najszybciej. Za stówę jednego macho. 120, 150. Widzicie, co to teraz tu na razie robię? Atak niezły, bo szybki, mało kosztujący. Przepraszam. O, patrzcie, gdzie jesteśmy już. Doszliśmy do ich bazy, już ich tam miotamy. Bez pomocy mojego kamiennego boga. Ale goryl nie odpuszcza. Kamienny, lecisz, dasz sobie radę, daj ci osłonę. Osłona ci się przyda. Za 200 teraz. Szybko 200 wleci. Szybko, krowa. Macho. Atak, szybko i już zwycięstwo mamy raczej w kieszeni. Teraz jeszcze dostaliśmy wsparcie i teraz to jest łatwizna. Zobaczcie, jaka tu armia idzie. To już wygrałem w kieszeni. Krowa idzie z przodem, nas osłania. Teraz jeszcze szybsze od krowy. Ten atak goryla był niezły. Silny, szybki. Takiego bym się właśnie nie spodziewał. Idealny. Jak ja lubię takie wybuchy. I Wiktory 6000. I spa. Nefkat. Fishcat to będzie podajże. Fishcat, tak. Ja już wiem. Wiedziałem. Fishcat. Jak on wygląda ładnie. Myślę, że mi to niedługo ewoluuje. Jak będę ulepszać sobie. Dostaję teraz karmę.
mocno atakuje, to ten będzie raczej niezły quick. $800. Trochę kosztuje ten fishcat. Tak, gros też go damy. Tylko że na drugi ten. Musi się udać. Kolejna plansza. Szybki atak, tak jak w poprzednim. Czterech macho. Więcej pieniędzy. Nie, oni szybszy atak robią, więc ja też. Oraz tank. Macho. Ulepszenie do hajsu. I tank też ty się lekko spisuje, kiedy wsyłam macho. I fire! Ty masz. Macho i ten. Szybki atak jest chyba najlepszy ninja i aks. Oni mają takie szybsze tempo. Ja już bym mogłem nawet kupić Boga Kamienia, ale nie, w tym odcinku dajemy hajs na maksa, ulepszymy. My już atakujemy tamto, a sobie zarabiam. Tak jestem, jeszcze kupiłem coś, co nie chciałem. I za chwilę tu... O, ile pingwinów. $800 i mamy za 800. Co za potwór. Ale nie poradzi sobie sam, bo zginął. Szybki atak. Niestety widzimy się po... No właściwie już i tak powinien być koniec odcinka, więc ja się żegnam. Widzimy się w następnym odcinku i tym razem nam się uda. Ja jestem Chaos i się z wami żegnam.